Jamen, nu skal jeg ud og prøve den her elbil. Se, hvordan den kører. Og det ligner en ganske almindelig bil. Viceborgmesterilu Justus Hansen siullermeerluni innaallagiatortunik biilerluni ullumi misiliivoq. Nuummi biilit innaallagiatortut atorneqartussat arfinillit taakkualu sarfalersuutaat 3 millioner koruuneqassapput. Biilillu innaallagiatortut ukiut tulliuttut ingerlanerini qulit aamma 15 missaanniittut kommunimi pisiarineqarnissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit siunnerfigineqarpoq. Biilinik taarsersuinikkut CO2-mik aniatitsineq annikillisinneqassaaq. Taamaalilluni biilit innaallagiatortut atulernerisigut avatangiisinut mingutsitsineq annikillisinneqassalluni. Suleqatittalu maannakkut Pipaluk Høegh, Justus Hansen, Rådhuspladsip imaluunniit tassami Kommuneqarfik Sermersuup Rådhusiata silattaata tungaanut naapigiarpa. Neriuppugut Justus apporsimassanngitsoq. Tassa imaattoq, Justus Hansen aajuna biilerluni aggeriartulerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi tassa biileqarpoq 100 missaanniittunik, taakkulu ilaat tassa taarserneqartussanngorput. Justusi, ullumikkut una biileq uuttorpat. Qanoq igaajuk? Soorlu biili aatsaat kisianni una nipeqannginnerani taanna ataatuuvoq. Biilerlugu imaattoq allatigut aamma allaassuteqarpa? Taannami ila kisianni tamaasa atsigiinnarpaat soorlu biilisut radiortaqarpoq aamma automatgear kisianni una nipeqannginnerani taanna ataatuunnginnerpaa. Aa. Kommunissinni sooruna biilit taamatut innaallagiatortut atorneqarnissaat imaattoq, sulissutigigissi? Taannami ila aatsaarnikuugaluarput ila IA aamma Demokraatit taamani koalitionimi imaluunniit kommunalbestyrelsip taanna iluani. Taanna aatsaarnikuuarput uagut innaallagiatortut biilit taakku atussatut siunissami. Mingutsitsinnginnerunerat pissutaanerpaava? Taannami ila aamma eqqarsaatigaarput aamma una Nuummi soraajaaramik bæredygtighed taanna aamma eqqarsaatigissavarput. Aa. Biilit innaallagiatortut akisusinnaasarput, tassa akisupput, millionilikkaanniit tassa amerlasuunik pisissagussat akeqassapput. Taamatut imaattoq akilersinnaasumik ingerlanissaat qanoq qajannaassavisiuk? Taannami ila oqaatiginikuuarput sivisuulaartumik kommunalbestyrelsip iluani kisianni ila una ukiut arfineq-marluk eqqornera taanna akilernera taanna peqqutissaqarpoq. Aa, tassa una Nukissiorfimmut utertittussaavat massakkut atoreerlugu ulloq ataaseq. Ingerlalluarina. Qujanaq. Tassa aajuna Nukissiorfimmut utertilerpaa ullumikkut atoreerlugu. Maanngaanniillu qujavugut.